Ba't umiikot lang? Tulak mo muna. Tulak mo muna. Hindi sumasayad yung gulong eh. Tulak mo muna. Yan. Nakaangat yung gulong eh. Okay na yan. O ilagpas mo muna dun sa ano, sa scooter mo. Sige, tulak mo dun, lagpas sa scooter. Dito? Oo. Dun ka. Punta ka dun. Tulak mo dun. Oh, sige, tulak mo. Oh, yan. Sige, magbike ka na. Na, yung scooter tama. Eh, pakalat-kalat yung scooter mo eh. Hindi mo tinatabi eh. Sige na. Bike ka na. Kaya mo dyan? Sige nga. Oh, sige, pedal na. Hello, kaya. Kaya ko yan eh. Kaya? Kaya ko. Galing ah. Sige, ikot. Ikot-ikot lang. Kaya ko yan eh. Sige, ayusin natin yan.